breakaway. Off na minor. Ayan, Warren. Ayan lang, 50 up oh. Ay, wala makawala. Ayan guys, 50 up. Yan, breakaway natin. Apat. Ayan si boss. Ito na. Rodman, Pedong, Warren, Nobet. Si halo-halo, bilan natin ni Warren. Patay, wala na tumik. Last 8 lang. 8. Last 8. Last 8. Last 8 lang. Lang. Ayan, Warren, Rodman, Pedong, Nobet. Ito. Ayan, naghahabol. Marlon. Last 7. Last 7. Last 7 lang. Takpe niya na, 10 ko. Ito, breakaway natin 4. Warren, Nobet, Pedong, Rodman. Ayaw pumalit ni Rodman ng maayos. Wala na. May pedong ako, pre. Warren ako doon. Ayan. Malapit na! Habol, Dok! Habol kayo, last more! Nagbabatayan sila! Malapit na! Malapit na, oh! Last 3. Malapit na! Aray kayo, habulin ni boss yan! Ayan, dumikit si boss! Last 2. Tuloy! Boy, tuloy! Agad! Last 2 lap. Last lap! Last lap! Yeah! Last lap! Ayan guys, inaabot! Ayan, inaabot! Ayan na, inaabot! Ito, sayang. Ayan, last lap. Jeff Ugat. Jeff Ugat. Mukhang mainga. Ilan boss?
Last lap. $36 up category. Hindi, dito ka boy, sing ito. Alis ka man. Kiss me tay. Ayan na. Kite. Mag-ingat kayo, ingat lang tayo, ingat. Ayan na. 13. Sino ba tong lumabas na to? Standard. Ito nga si... Ayan na, nagkakabanatan sa dulo. Sino kaya tong... Cook. Ang burat. Breakaway, Kuya JP nagdadala. Tatay. Malayo to. Kuya Archie, naghabol. Kakabantayan. Ayan na. Ito. Breakaway uli. Kakabanatan. Sino kaya itong humabol na to? May pambomba banda na si Bot, wala. Ito. Pabakas mo na yan. Sira yan mamaya. Matanggalin yung ipon, no? Gulong niya sa likod. Kakabantayan dito sa peloton. na ulit, hindi naman nawala sa alignment eh. Kalaban yun eh. Ayan na. Okay, bumuka. Kalaban namin din si Bep Bep tapos si Mike dyan. Hindi na pa May naghahabol. Si ano eh. Linyis eh. Sang blue, tas navy. Hindi na daw pang ano. Kaya nga dati 40 Hinahatak pero ni- hirap na pala ron. Sabi ni ano, ni Junson. Inikot sila eh. Chua, pera mo ako pump. Pera mo ako pump. Ayun na yung bag niyo. Asan? Ayun na yung kulay violet.
Nasa kanya yan, dala-dala niya kanina yan. Magkano? 900. Gilid. Ayun na, napak ni Kuya JP. Wala bang maano din? Mayat. Utang ina, ba't namumula yung beef short ko? Kuya Bingo, binuka. Last 3 laps. Last 3 laps. Last 2. Last 2 laps. Last 2 laps. Last 2. Kakabantayan. Last lap. Pinosa, Solid, JP ito. Last lap, sige. Malapit na, last lap. Ingat tayo, ingat. Ingat. Tatlo na yan. JP, ito, Solid. Sino kayang umangat? Solid. Ito. Kuya JP. Ay, tulit! Nadali sila ni Lito. Solid, second. Third. JP. Tatay ito. Patay ka to! Ayan, okay. Okay. Sinulang si